Адӕмы ӕдасдзинад хицауады сӕйраг хӕс. Ууыл видеоконференцийы рӕстӕг дзырдта ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ къамисы разамонӕг Цӕгат Кавказы федералон зылды Николай Литюк. Ӕмбырды архайдта республикӕйы хицауады сӕрдар Тускъаты Таймураз. Николай Лютикы ныхӕстӕм гӕсгӕ, ӕххӕстгӕнӕн органты ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады регионалон разамонджытӕ се ргом фылдӕр аздахын хъӕуы адӕмы ӕдасдзинадмӕ. Сӕрмагондӕй ныхас цӕуы ӕвӕстиатӕй хъусынгӕнӕн системӕты уавӕрыл. Видеоконференцийы ма ӕрдзырдтой, тӕссаг ӕрдзон уавӕртӕ рагацау чи рабӕрӕг кӕны, ахӕм ног ӕрхъуыдыдзинӕдтыл. Цӕгат Кавказы регионтӕн уый уӕлдай вазыгджын у. Ахуыргӕндты ног ӕрхъуыдыдзинӕдтӕ баххуыс кӕндзысты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты фӕстиуджытӕ фӕкъаддӕр кӕнынӕн. Тускъаты Таймураз бахӕс кодта ӕдасдзинады иумӕйаг программӕ сӕххӕст кӕнынӕн бӕлвырд мадзӕлттӕ саразын. Вот системе видеонаблюдения есть во многих местах, есть в частных структурах. Есть, да. Надо продумать нормативно-правовую базу и то, что есть, связать пока. В городе было в прошлом году 62 камеры, они платили в год 2 миллиона. Ростелекому. Почему нельзя это возобновить и тоже ввести в аппаратно-программный комплекс, как систему безопасности? По той же фото-видеофиксации, ну, мое мнение, найти несколько десятков миллионов и самим закупить. И функции передать как какому-то из наших подведов, и все.